Is stoilm gur duine seoirt faiteach mé ar go leor dáanaí agus nuair thuí mise go dtí an ind den céadúir bhí mai scanrithe. Bhí aglan dúanarm mar bhí an cultúr chu difriúil sin le cultúr na hhéireann. Tá a bhhad níos mó daoine an. So sin rud amháin díreach na slúite a bhí anon. Is cibhlum goiste stáisiún tréanach ar 6 maidí nóhain agus bhí an áit dú le daoine tegann tú an sin cad is cíal leis an chorcainte sin nó leis an rása sin dú le daoine. Bhí an inne brúte le na chéile agus bhí sé inta dilí do bhealach í anú ad leis an ardan leis an tríanana ail. Ach ar gáid an tá cleachtú ag muintir na hinge ar sin mar chainte a saoil agus tá cóir seán nach digan daine ón éarthar ach ibrionte tá bailíon na bogu hart ar réine agus dúirech arcan tú ar na daine áitiúla agus deanan tú áthraíseirú nó deanan tú rud tá séad san na deanú agus éiríon leat in tamil gola daithí ar na grasannaí agus ar an cineal iompar a éascaíonn an bailach in ahangré den taal. Thala me chur síos ar an ind agus go háirithe ar an eispras a bhí an ag duine hen go dtí an ind an céadúir gur ionsaí ar na céadfaí atá an agus sin déireach an rud a bhhaithí me sin ar thuaim mé an. Agus nuair héim an tá gáil an le 7 mbliana déag agus a gcónaí tá seoirt ionsaí ar na céadfaí a gceist. Tá bailí difriúla san air mar hampla. Tá calan an nachmíon in san tíir seo nuair bhíonn tú ar na boithrí mar hampla. Is gran ó sé a bheith ag bualadh ar arcan char agus a bheith scartú amach as an inniu agus ní na miscas a dhéanann daoine sin ach tíireach sin mar dhéanann daoine cumarsáid ar na boithrí. Ó híomh rairc dá mas a caint ar na céadfaí atáid ó híomh rairc dá tá dahannaí le fáil sa tíir sin nachhfuil sa tíir seo. Tugam faidir nar hagam ó bhalla in tréimhte san ind ghfuil éadí sogin inta darcha. Bhím sé go caiú dú agus lí agus dú chorm ach san ind na mrá go háirithe caiintead éadaí sairís mar hampla agus dahannaí agus patrún leidre arthú. So sin rud a aontach just a bheith spragaí ar an level sin an rairc a bheith spragaí bailí na blasannaí tá an bí aontainta té inta spéisiúil nó thar a bheith meis agus is stilí hacht ar bhí sort nach nóan de hangaí nó míon tú géirí a chaithomach a sugar a bheith chumilis sin. So is stoilm go bhfuil an saol agus an teispras ar an saol agus ar taon a bhhad níos leidre in san ind na mar bhíon an seo an éireann tá bhhad níos cuaine agus níos suaimne.